Jatuh saja kaham, belai no tong thogi tong bai kana baksa answer key. STPGT Kokborok jeranai rok borok ni answer key borok nukha na ni wansu go answer key faika. Norok website to hap kangke norok ni answer key nugui mannai ba norok miliri nai mannai norok ni busuk sakha. Ang tu mia kado march motamuti 120 ni je saka tongnai borok motamuti very chances tongo chakri manani ba Kokborok PGT. Nani ba PGT teacher jaknani norok ni very chances tong ke 130 ni je laijak borok khai to masai tong man ke borok khai to ang aba haike wansu go eta ingke answer ki romani bisingo jeng kisi cha kaisa kaini khamitik mung tong ga khamitik mung bo ba khamitik jak ba senior jeng kisa doubt tong abro bo ba baksen sai tong khana baksen sayang tong khana go sayang nai rok kha khamjak borok tabu challenge rnai go je chaja ronga ga ba borok challenge regla ge je chaya rok norok ni bagai kisisa lama da mano kaisa sek sayang tong mani da chai thangno aboni bagai nang norok bai tini kerna ni phaika ge phaidi jeng answer ki nai le na ba answer ki nai meni ya golo jeng bo no jeng nukunai nailene jeng bobono challenge ri month hok ba jeng bobono kisa bakhaw kha mithik jak jeng aboni kisa nai leyene gangke amo sukang jeng answer ki ang saklai mani gang answer ki saklai ma jaga bo kabangma chai rok manja kaisa kaini chai rok manja khang ke ang babo knowledge kri ba ani mote inglia ke ang bo joramai ni bagai kaham ke nai malia ang ke mia rogo ang buji kha ingamo chalia ne ge tini rogo bangte kisa nukha haita ge tau to answer kisa phairi ka haifano jeng tau bobono kisa kha mithik jak ba chare rok ba candidate dok bobono jeng confusion kha abono jeng tau salai nai ingke athro number kaisa jeng very confused haitai kamong ke omona ang mia bo saka ang ang norono tini bo omono bo sapiu nai o athro number no baksa c number rekha baksa a number rekha ke c number oke tabu chawi masalai jak haita angke a number jera nai rong gang ke kha koi laijak bakha kosomung laijak kha thui laijak ingke norok bo thui kha thuinani kok ya norok bo try khlai di norok bo challenge ri nai di okay Kokborok Kokborok puila kothoma bo sabijari mung hathai ingkar adong dundruk mahnai reka angke jeng amo Noresh Chandra Sarni boy Kokborok basar sahityar kromo bikas sama jaga jeng mano je hathai Kokborok Kokborok ni puila kothoma bosa bijap yani man ingke botai sa tolao sidu Semlal Debbor mane aro angke Semlal Debbor mani dundruk mangka ekta purnango Kokborok kothoma bosa bijap ni chao purnango ekdom soi ni chao ingke hatai no kang kibiri sine heda hatai yo se jeng kothoma bosa sijak mani tong kangke angke aboni ki kibiri nai angke abono ki ingke bos question sungmani chai ko bo question sungmani sungi mamble soi Kokborok simino ba soi kothoma bosa simino Kokborok Kokborok bai bobu bijap bobo ni sungmano kothoma bosa bijap bobo ni sungmano ingke aike sunglia cherera confusion kha ingke norok abono challenge ri mano omo Kokborok basar sahityar kromo bikas no reference riui khorok chaya je chaya sijak je hathai ranai norok jotono challenge ridi 500 টাকা rang thagale tam khaba kaisa question 500 pan thangdun rudi o kaisa question chai thangai nang chakri mani thanga na ni na 500 kunia gangke omon je hathai ranai ro norok challenge ridi ingke olo gangke o question maybe star mark pan ngai thangmano hathai pan chai mano dunro ma pan chai mano star mark ngai jotono mark pan mani mano gangke jese kubang challenge nai asungno chanai haita gangke o athro number no kaisa norok challenge rui jidi thu jire thon je hathai ranai norok abono challenge ni bagai ready tongni tei bisi jora tonglak jeng laso kisa naile na tamorok ongkha haita ओके इनके अब या गलो संग 89 कैसा 89 में क्या है 89 और तम तो 84 83 85 89 और तो 90 और 89 के yang tolak si 89 iko wow bepari tamunggi beslan kobor ongkana ba waje kana hanai wan guk
Engke one gu khni kunu kokborok kokthai chaya hangka engke omo pura meaning se chaya khongke aboni bagai noro oro spelling bul oro one gu khni kunu kokborok kokthai krui aboni bagai noro obono challenge redi je chayangi tongnai rok jotoni ni chai tongkhangai to tai riafan cholio haita hangka engke keboni jodi ko chayangi tongkhangke obono challenge redi omo to bigrasa kerang ko thumani ke one gu khni himani oro one gu khni kunu kokborok kok thayo khop jagya one gu ro khni kunu kokborok kok thai kri oro one suk na tongmani ke oboni bage a question ni kok thai se bul aboni bage oro none of these ngi mano eba ukongi mano star mark ngi mano gangke omoni bage je chaya sijak tongnai ro je answer rigi kamon chaya rok norok obono challenge rekha norok jidinani chance very tong haita mane belai tong engke jodi norok jidianga kaisen bai pana cash re oi jaga joi phali cash pana re lai chakri lofana mannai haita omotobo norok answer ki tori paikama a answer faika engke omono norok challenge di je answer er jagya rok je answer d rok phana klang thaka borok challenge di engke borok o jaga o D answer of ni pano renani chances to ma rena yogya haita omo hai engkha thangnayo chini prosenjit bai chini pohor borok kaisa challenge laika samaj bai sanskriti ni arobo kaisa question aibethan banan bul eba spelling bul faika boro abono answer none of this ngli marakangke je chai tongmaro boro bakhlai boro sa kai thangsio boro te kaisa sodung tongmani inge boro je challenge khoroni rekha boro khe abo bahari thanga tai roke tolak lai thanga ahai rok ungnai আর তো কম্পিটিশন বলে সাবো দেখো নর যদি আমি চ্যালেঞ্জ বিনি চাখাইতে বললাম ইনকে তাই যে চাই তংদরা বড় চাইয়াঙ্গি থাকনাই ইনকে অমো চ্যালেঞ্জ লাইদি অমনো কাইসা 89 ইনকে আবুনি ইয়াগুলো 119 বো কিসা নরকনি কিসা সন্দেহ বা খাই মিথিং তংইমানো ইক অরো তলানি ব খলাই সিনিমারি সিকাংনি কক সাতানি ব থেপাজাগো তাই উলনি কক সাতানি ব থেপাজাগ বহাই সিকাংনি কক বহাই উলনি কক Inke amo hai gothok thaya ita sikangni kok sathani bo thepajak tibo ulni kok sathani bo thepajak inke sikangni kok mane no agi ini thangmani kok sanani inke abo ulni kok mane no a kok phase phaya ko abtu ja sanai inke amoro ase question da khorop sangli amo question boro sana nai mane ke ko thanglia phailiya thang phai Gangke to ko opposite word nga thang liya mane sekangni ko phailiya nga ke ulni ko khnata apti je sanani nai ke sidu ge thang liya phailiya ne bor oro liya no ri rekha inge o niya bo samani khnabo thang niya phainiya hne bo thang niya bo phainiya rok ne maybe ang khnama ke khwai ni bor rok na samhai khnao ngi fana mano khwai ni aing ba komalpur side pa ngi mano তবো নিয়া বাই লিয়া আংকে মোটামুটি সেম হাই এংজাও গে বড় লিয়া no answer reitong Ke Robindra Kishore Sani boyo niya rong no tui liya rong no tui kuno sijak da man check mark khlaine omang asu check khlai jaya khongke o jaga o jodi niya bo jai tong kha liya bo jai tong ka mo star mark thangnai inke je niya sija je glak sija ro omono noro kaham ke nai noro omono challenge redi omo noro ni kuno reference krifano omono challenge ri nai di tanging gangke omo Nia by Lia Sam haisi Ram Thang Nia mane Ram Thang la khaita Ram Thang Nia Ram Phai Nia ba Ram Thang Lia Ram Phai Lia ma hai inke o jaga o Lia by Nia anke same to same hai engjago same meaning hai engjago ke borke Lia no chari rekha ke tolani bo khlai sinimari omoke to khlai sinimari fu sekangni kok satani mo thepa jago tei ulni kok satani mo thepa jago okay ang je bujiman to Ram Thang Lia Ram Phai Lia Thangnani puru phai kaisa Phainani puru kaisa ke amo bongo ram thangnia ram phainia ngan haima tong haita ke norok omonobo challenge na ke reimano je chayangi tongnai rok 500 টাকা thangthon are kokbor PhD ki thung tongmani chakri diba angke sanani jesekba rang thangthon na 20000 thangthon tobang chakri kaisa ma pai haita ke tobo norok challenge omorok no try khlai dire nani haita tobo norok omorok ni tui sijak bijab ro to tong ru tukti mankhai reference ma khai belai kaham Okay, abono kare 124 kaisa 124 में क्या है 124 इको पुंगमुंग कक थाई दोनातक शब्दनि फुनुं माने थाइसा nga thotop thatappu
Engke thotop thatap engke nuk song motai atai sakani thaise phanoya engke oro thotop thatap hwnoi je ni taisani boyo thotop thatap pungmung kokthai hwnoi no kaisa jagao nukha kintu je pungmung kokthai tongkha kaisa pano omo hai je partial reduplication omo hai kaisa pano kokthai kri je kokthai jotoni milijak mamangse jemon kula dunung hai chuk chuk thong thong jotoni si milijak kintu oro milijak ya engko kaisa simi milijak ya engko kaisa no phaijak engke ekdom wana masingja haida tai kuno nobar bung bung watui thop thop kalayo man jir jir pungo ahairok engke thop thop mane awaz ha ha hi hi maro engke jotto si mili tongkaro thop thop bai thatap tomo kaisa bete kaisa misi milia engke to omo ani moting angke omo good example ya angke norok omo bo try khlainai mano omo pungmung kokthai phunuk mario khobjaga swijangnai rok tongo ni challenge ri fru engke jotto se thotop thatap jemon se thop thop jemon ba ba jemon be be jemon dong dong haisi ingnani kalaimani kintu ojogo thotop thatap hwnoi kaisa no example juda khaimano juda example omono phayo bini boyo roja engke omono norok try khlainai mano omono bo kisa sondehojonok omono bo kisa khami thikjak tongo engke je chayarok norok omono try khlaidi je norok answer ki chayangi tongkha tabu chayangi tongkha norok omono challenge khlaidi manthun manyathun ulniko tobo ani mote gangke omo good example ya eba good question ya haita amjak gete kaisa 149 no kaisa ang je sana naimani omo samung sasu tamonggi engma kelaikha abono romui maya engtongbro sajago nobar kri wasokni naingya nobar kri wasokni naingya nokha samasuk watui towaya damra maitang chekra mungtang omo proverb omo ongkha kok bokhiri omo ongkha norokni bagdara eba kok bagdara no tamjani hingka kok bifiring da tamjani hino engke omo norokni syllabus o kwrwi haima tong engke obono norok out of syllabus omo proverb khobjago hwnoi norok challenge rinai di omo bo jidi ui phano manu tang hingka engke omo bar bar protek bosor phai tong engke ani mote engke omo no chung bagdara hwnoi manya omo no chung suikhidong da wasung dai peng aborok ba okusi proverb si engke omo no kaisa norok 149 no kaisa je chayangni tongnai rok je chadaro torunani nangya je chadaro roitam labba ani chai tongmana ang nosto khlaini haida ani yakung ang sakseng tanai haida engke je chayangni tongnai rok je nano disrui klangkha borok ni bage ang omo sai tongo norok challenge laidi challenge rekhang angke omo star mark phano klaimano star mark angke jotoben soman number mani thangnai ei aboni bage ang sai tongo angke omo no kaisa try khlainai di 149 abono karite kaisa 110 bo tongfiko ani thanio 110 iko 110 kokthai be kokthai thepawi kokthai ketal sanam jakmani phunumari thaini ingkha maifang bai khumbar omo to baksani chaino tongkhana angkai kintu kokthai be kokthai thepawi kokthai ketal sanam jakmani omono chung omo hai thepa jakmani no hono chung word formation eba omo word formation ni norokni kuno syllabus kwrwi kintu norokni thepa mari rok honoi kuno thepa mari honoi to tongo haipano omo word formation ok khobjama ba norne word formation syllabus kwrwi honoi nor omo out of syllabus honoi try khlaim nai mano haita ge norni syllabus nai khang angke syllabus so judi tam tong kangke kok selebe wamari engke toro kok selebe wamari hini sidong kangke wasa waklai engke omo bai sini kuno ya heta noro omo no challenge ri nai mano omo norok ni chawi phano mano haita engke ang je sai to mani biang ordang kamu
Okay. Ingke aro omo maifang mai bai bufang bai khum bai bar omo kaini noun. Noun by noun ba kokthai ketal sanamjak mani kunung mari thaini ka omo no word formation hono norone word formation kuno syllabus o krui ingke mo out of syllabus ni norok khorang tisai naimano. Ingke omo no norok challenge rimano je sayangi tongnai rok je sajak rok ni bagai to ang thajin saka saksani yakuno saksani tani tam lab. Aita gangke ang ekta duita tinta chaita pasta soita o soita norok challenge nakhe rinai mano tairok to motamoti thikthak no haima to ingke norok motamoti 120 ni je saka tongnai rok motamoti tongthogui tongui mano mana hne asa khlai tongui mano haita ingke 120 ni tola rogole saimanlia tobo 125 126 27 28 30 ni saka obrokle motamoti mana haima tong kangke जों दाबो किसा एको हाबै नायनाय लेगेराना आन्सार किउ हाबै नायनाय लेगेना TRBT अफिसो ताम तong TRBT नि अफिसो हाबै नाय लेगेराना अफिस तो बन्द रखना TRBT अफिस बन्द तो रखना गेना ओके वेलकम टू टीचर रिक्वायरमेंट बोर्ड ओके और जों हाबै किसा नायनाय लेगेना ताम तong Ngay toro ta answer ki rekha o joto ni answer ki rema jaga bo notice rok da tong na gena kaisa se notice rok challenge re janai notice rok da tong na gena subject Kokborok ni chuno kha geography English economics computer science commerce like that biology Bengali admit card cái sekali bahasa notice ingka ba challenge re janai ro usual date for download admit bangla pun kan kaisa nai nai tola pun datang tola pun sekali bahasa ingke ba challenge re janai rok phasa phaya kona message ingke challenge re janai rok nugia ko notice answer ki STPGT final mungkna okay amono tamobo final answer ki 3 tarik 11 mas 3 tarik 11 mas 3 ya bole amo tam kesam rok biar jen ke sama fai dong semua ya tentative answer ki STPGT masih kana masih oke or tam sujak dong jongom ni kisa manai lege ne sijak te yang bo tentative answer can be challenged online oi ko tongo 10 तारिख ni simi 15 तारिख jora 4 jora angke norok 10 तारिख tini 10 तारिख 15 तारिख jora norok challenge ri mannai ingke challenge rnani bagai iko lingo ma habnai apply lingo habai registration password onor ni marnai tu challenge answer ki oro challenge answer ki lo link rok marnai norni ke rang rok marnai rang buso iko challenge 500 টাকা ang thaji saka 500 টাকা nangnai ingke abo norok online no rangri manai in case the challenge is found valid as per view of the subject expert the challenge fee will be refunded jodi ni answer ke sai thake na rang phirong man jana ingke jodi challenge incorrect kale rang pe man liya haita ingke online describe email log na the final answer ke will be expert okay ke omsun ta Oke, norok 15 तारिख jora reiman nai haita anga ang je samane abo norok nakhaiba norok je 600 jak ka ri nai di haita manthun maina thun ni chayangi tong te kaisa da chano chesta ma khlaine try ma khlaine haita angke jotono taisa sanja kaham jotono hasi khushi ke tonglai di je kaham munai ro je hamya ka ba next time taisa try khelai di je hamliya rok je action ni je tolangi tongnai rok borok to asaini malia tai ingke next te oisa kam ker lai fidi fainai abo to gasuk sawino tini ni oron pailai sina jotono no taisa sanja kaham